Awe, riba Dia Internacional di loke ta trata aviacion civil, mi ta tin e placer y honor di bishita Directie Luchtvaart y asina cu nan celebra cu tur e empleadonan aki nan tambe pa loke ta trata Dia Internacional y Dia especial aki. Y awe tambe mi ta tin honor di conhuntamente cu e team di Directie Luchtvaart lansa e Safety Occurrence Reporting Portal tambe, caminda cu ta duna oportunidad na cada un ciudadano pa raporta cualkier aspecto di seguridad cu nan ta mira cu no ta bon, y asina cu nan Directie Luchtvaart lo sa con pa atende cu esaki tambe. Esaki ta pasa di vision cu Directie Luchtvaart tin di ta reactivo pa parti proactivo, y esaki tambe ta e caminda cu nos como Minister di Transporte y Ministerio di Transporte ta apoyando Directie Luchtvaart, brindando nan tools, empoderando pa asina cu nan por dedica y eleva aviacion tambe na Aruba.